Wiele osób zadaje sobie pytanie, gdzie kończy się Polska. W tym miejscu Polska kończy się dosłownie. Za mną, jak widzicie, jest szlaban, za którym jest już Ukraina. Jeszcze do wczesnych lat 50. ten teren stanowił jedność. Później w wyniku akcji HT został przedzielony sztuczną granicą, drogę zaorano, postawiono płot. Witam serdecznie w kolejnym filmie z serii o wschodniej granicy Polski. W poprzednich odcinkach mogliście obejrzeć cały podkarpacki odcinek graniczny od Trójstyku w Krzemieńcu przez malownicze Bieszczady i tajemnicze Roztocze aż do granicy z województwem lubelskim. W tym filmie pokażemy Wam cały lądowy odcinek granicy województwa lubelskiego. Od wsi Siedliska, która słynie ze skamieniałych drzew, aż do Gołębi, gdzie Bóg wpływa na terytorium Polski i od tego miejsca staje się rzeką graniczną pomiędzy dwoma państwami. Prawie cały odcinek tej trasy przebiega przez Grzędę Sokalską i jest to chyba najrzadziej odwiedzany przez turystów zakątek Polski, o którym na YouTubie nie znajdziemy praktycznie żadnych materiałów. Po drodze czekają na nas oczywiście niezwykłe historie, piękne cerkwie i zapomniane ruiny. Odwiedzimy też miejsce uderzenia ukraińskiej rakiety w Przewodowie oraz państwowe gospodarstwa rolne, w których jeszcze do początku lat 90. tętniło bujne życie. Na wstępie dziękuję wszystkim patronom, którzy wspierają ten kanał, bo właśnie dzięki Wam mogą powstawać filmy takie jak ten. Cześć! W tym odcinku będziecie mogli zobaczyć lubelski lądowy odcinek granicy polsko-ukraińskiej. A ten film zaczynamy w wiosce Siedliska. Jest to pierwsza wieś, do której wjechaliśmy jadąc od południa przez województwo podkarpackie. W wiosce zachował się jeszcze taki wiejski, sielski klimat. Widać, że czas płynie tutaj dużo wolniej. Wieś Siedliska słynie na całą Polskę ze skamieniałych drzew. To właśnie tutaj znajduje się największe skupisko na ziemiach Polski skamieniałych drzew, które jak się szacuje mają około 14 milionów lat. We wsi znajduje się też jedyne tego typu muzeum w Polsce. Za 7 zł możemy zobaczyć piękną kolekcję skamieniałych drzew. Niestety muzeum nie jest otwarte każdego dnia, ale nawet jeżeli trafimy na dzień, kiedy jest ono zamknięte, tak nic nie stoi na przeszkodzie, aby sobie te skamieniałe drzewa pooglądać, gdyż są one rozrzucone po całej wsi. Koło samego muzeum możemy zobaczyć kilka sporych okazów, które leżą dookoła budynku. Warto też udać się pod miejscowy kościół. Tutaj przy samym kościele zbudowany jest ołtarz polowy, który wyłożony jest w całości skamieniałym drewnem. A podpory stołu stanowią dwa duże skamieniałe okazy. Sam kościół ma bardzo ciekawą historię. Został ufundowany przez księcia Sapiechę, tak jak i pobliska cerkiew grekokatolicka. Ogólnie sam książę starał się pomagać miejscowej ludności, był wielkim społecznikiem. Oprócz kościoła i cerkwi wybudował tutaj szkołę podstawową. Był też pierwszym prezesem galicyjskiego oddziału Czerwonego Krzyża, więc można powiedzieć taki ówczesny społecznik na 100%. Ten kościół był też kaplicą rodową Sapiechów i spoczywało w nim ciało księcia Pawła Sapiechy. Podczas kiedy Rosjanie zajęli Siedliska w 1939 roku, postanowili urządzić w kościele skład amunicji. Ciało im przeszkadzało, więc wynieśli je z kościoła i zakopali w pobliżu torów kolejowych. I niezadowoleni tym faktem mieszkańcy pokryjomu wykopali ciało i przenieśli na miejscowy cmentarz. Tak więc warto dziś też zajść na ten cmentarz. Oprócz licznych zabytkowych grobów możemy właśnie zobaczyć tutaj grobowiec księcia Pawła Sapiechy, który nie wyróżnia się zbytnio na tle całej reszty zwykłych, pospolitych nagrobków. Tuż za grobem księcia Sapiechy mamy też grób nieznanego żołnierza polskiego, który zginął w wojnie polsko-ukraińskiej. Niestety dwór Sapiechów nie zachował się do czasów obecnych. Dziś nie ma po nim żadnego śladu, nie przetrwał zawieruchy wojennej, ale postać księcia Sapiechy jest naprawdę obecna i wciąż żywa w tej miejscowości.
Jak widzicie, siedliska to nie tylko skamieniałe drzewa, to też bardzo bogata historia, gdyż te tereny wielokrotnie przechodziły z rąk do rąk. W XIX wieku siedliska leżały w zaborze austriackim, czyli tak zwana Galicja. Następnie na chwilę były pod okupacją sowiecką i następnie ten teren zajęli Niemcy, po czym znów wrócił on w ręce Polski. Oprócz licznych miejsc kultu maryjnego, cudownych źródełek, kapliczek, pomnikowych dębów, które pamiętają jeszcze czasy, kiedy hetman Sobieski przejeżdżał konno po tych terenach, znajdziemy tutaj mnóstwo pomników historii. Tak jak na przykład ten zapomniany grób. W rezerwacie Jalinka możemy też natrafić na grób nieznanego żołnierza radzieckiego. Widnieje tutaj tylko data 1941 rok, czyli moment, kiedy to właśnie Niemcy zaatakowali Związek Radziecki. Jest tutaj gwiazda, bo właśnie wtedy w dworze Sapiechów, który znajdował się tutaj nieopodal, znajdowała się placówka sowieckiej Straży Granicznej. Więc być może ten grób należy właśnie do jednego z pograniczników z tej placówki. Tuż przy samej granicy znajduje się rezerwat Jalinka. Właśnie zerwały się jakieś dwa duże ptaki drapieżne tutaj nade mną. Ten rezerwat ma za zadanie chronić właśnie skamieniałe drzewa. No dziś raczej skamieniałych drzew tutaj nie znajdziemy, gdyż wszystko, co było na powierzchni ziemi, zostało raczej wyzbierane przez okoliczną ludność. Ponoć w wielu tutaj miejscowych domach można znaleźć różne elementy dekoracyjne wykonane właśnie z tych skamieniałych drzew. Te większe okazy zostały przekazane czy to do muzeum, czy do właśnie miejscowego kościoła. Też zrobiono z nich tam konkretny użytek. Ale gdybyśmy zaczęli tutaj kopać, tak z pewnością znalazłoby się jeszcze sporo potężnych okazów. Jak twierdzą naukowcy i badacze, jest to największe skupisko skamieniałych drzew w Polsce, a dokładnie skrzemieniałych, bo tak fachowo powinniśmy nazywać ten proces. Spacerując po rezerwacie trzeba uważać, aby nie zapuścić się na pas drogi granicznej, bo możemy zostać omandatowani. Tutaj już widać pas ziemi zaoranej. Co jakiś czas ziemia jest właśnie orana tutaj traktorem, aby było widać ślady, gdyby ktoś chciał przekroczyć granicę. Sama właściwa granica przebiega gdzieś w tych krzakach, a tam dalej jest prawdopodobnie płot z zasiekami już po stronie ukraińskiej. Tak więc pamiętajcie, aby się nie zbliżać do tego pasa, bo właśnie można dostać mandat. Tam widać w oddali słupek właśnie graniczny. I w tym miejscu szlak prowadzi przez kilkadziesiąt metrów właśnie tuż przy pasie granicznym. Nie wiem jaki czas jest to orane ponownie, ale no na pewno chodzą tędy zwierzęta, widać ślady. A gdyby przeszedł tędy człowiek, tak też zostawiłby po sobie ślad. I codziennie jakiś patrol tędy przejeżdża, który sprawdza, czy ktoś nie przekraczał właśnie granicy. Jeżeli byłyby świeże ślady, tak byłyby wszczęte poszukiwania. Nie minęło 5 minut, od kiedy podeszliśmy do granicy i już przyjechała Straż Graniczna. Legitymowanie trwało 20 minut, oczywiście w przyjaznej atmosferze. Także jak widzicie, granica jest naprawdę dobrze chroniona. Są jakieś czujniki albo kamery, reagują. No myślę, że Ukrainiec, gdyby przebiegł, to nie zdążyłby tutaj do wioski nawet dobiec, bo by go bardzo szybko złapano. I dobrze, tak powinno być. Przynajmniej nasza wschodnia granica jest dobrze chroniona. Bo o zachodniej to ostatnio różne głosy chodzą po internecie. Będąc w siedliskach, koniecznie trzeba przespacerować się do źródła rzeki Prutnik. Postawiono tutaj małą kapliczkę na pamiątkę licznych uzdrowień, które ponoć miały rzecz w tym miejscu. Jest tutaj bardzo czysta woda, ponoć jest właśnie bardzo zdrowa i ma właściwości uzdrawiające. Kolejną wsią przy granicy jest niewielka wieś Hrebenne. Dziś żyje tutaj około 200 mieszkańców, a jeszcze przed II wojną światową mieszkało tutaj około 1000 osób. Ludność ukraińska zamieszkująca tą miejscowość została wysiedlona albo w głąb ZSRR, albo na zachodnie tereny Polski w ramach akcji Wisła w 1947 roku. Dziś znajduje się tutaj wielki terminal przejścia granicznego. We wsi na uwagę zasługuje drewniana cerkiew Świętego Mikołaja, położona na pięknym wzgórzu, skąd widać właśnie terminal przejścia granicznego oraz drogę, na której jest kolejka tirów oczekujących na odprawę graniczną. Niegdyś wieś ta słynęła z dość osobliwego sposobu leczenia. Specjalizowano się tutaj we wkładaniu chorych do rozgrzanego pieca i przez właśnie te płomienie piekielne próbowano wyleczyć choroby przywleczone do Polski z Ameryki.
Przy granicy można zauważyć sporo porzuconych wraków samochodów. Należą one do Ukraińców. Możecie pomyśleć, że porzucili je biedni Ukraińcy uciekający przed wojną, nic z tych rzeczy. Ma to związek z procederem, kiedy to Ukraińcy masowo jeździli u siebie samochodami na polskich blachach. Opisuję dokładnie ten proceder w filmie na tym kanale, o tym jak ukradziono mi tablice rejestracyjne w Lwowie, więc nie będę się tutaj powtarzał, ale kiedy doszło do właśnie sytuacji, że ten proceder został ukrócony, Ukraińcy nie mogli tych aut zarejestrować u siebie, nie mogli też ich sprzedać w Polsce, dlatego wiele z tych samochodów, o ile nie zostało rozkręconych na części, zostało porzuconych właśnie przy tego typu przejściach jak w Chrebennem i dzisiaj są ozdobą tutejszych parkingów i poboczy. No i od czasu do czasu ktoś przyjedzie, odkręci sobie jakąś tam część, która mu jest potrzebna. Większość aut już nie posiada kół i tak oto te wraki ukraińskich aut wkomponowują się powoli w polski krajobraz. W Chrebennem też znajduje się osobliwy cmentarz holoryczny z 1915 roku, czyli czasów I wojny światowej. Wtedy zaraza dość łatwo się roznosiła wraz z żołnierzami. I pamiętacie, kilka lat temu straszono nas śmiertelną zarazą. Trup miał się słaniać gęsto. To była epidemia. Zauważcie, że wtedy faktycznie ten wirus cholery był bardzo groźny, bo takie cmentarze są tutaj w wielu miejscowościach przygranicznych, zresztą nie tylko, w całej Polsce możemy spotkać podobne i tych ludzi chowano osobno. Tam jakieś 50 metrów, 100 metrów dalej za krzakami jest właściwy cmentarz. Osoby zmarłe na tą epidemię były chowane osobno, aby właśnie nie roznosić tych bardzo groźnych zarazków. Tutaj nawet żaden z tych krzyży nie ma tabliczki. Odbijamy teraz na chwilę od granicy do Brzesin, gdzie znajdują się niezwykłe deskale Arkadiusza Andrejkowa. Miejsce to choć niezwykłe, nie jest wypromowane ze względu na poprawność polityczną, gdyż deskale i mini skansen przedstawiają historię lokalnego dowódcy oddziału partyzantów Stefana Kobosa, pseudonim Wrzos, który walczył m.in. z oddziałami UPA i został zatrzymany przez Urząd Bezpieczeństwa dopiero w 1956 roku. Warto więc zatrzymać się tutaj na dłużej i poczytać historię lokalnych bohaterów. Wystarczy się tutaj trochę rozejrzeć i możemy trafić na opuszczone domy, które pamiętają jeszcze czasy II wojny światowej. W środku czas naprawdę się zatrzymał. Jest tutaj mnóstwo rzeczy porzuconych. Są jeszcze jakieś stare ubrania, naczynia, stół, piec kaflowy. Naprawdę niesamowite miejsce. Kilka kilometrów dalej znajduje się kolejne miejsce naznaczone tragiczną historią. Były tylko 3 takie miejsca w Polsce. Treblinka, Sobibór i właśnie Bełżec. Niemcy zbudowali właśnie tutaj obóz, w którym zagazowano ponad 600 000 Żydów. W odróżnieniu od Auschwitz, o którym każdy słyszał, tutaj nie było baraków. Tutaj przywożono ludzi i trafiali oni od razu do komór gazowych. Obóz działał tylko przez 10 miesięcy w 1942 roku, od marca do grudnia. Ten obóz udało się przeżyć tylko 2 osobom. W początkowej fazie do eksterminacji używano tutaj spalin z wielkiego silnika okrętowego, następnie wybudowano komory gazowe i uśmiercano Żydów cyklonem B. Ponoć testowano tutaj również uśmiercanie ludzi za pomocą prądu. Kiedy było już wiadomo, że Niemcy przegrają wojnę, postanowili zatrzeć wszelkie ślady. W 1943 roku przystąpiono do usuwania śladów po tym obozie. Zasadzono tutaj raz, wybudowano gospodarstwo rolne, zniszczono wszelkie budynki. Dziś na terenie obozu urządzone jest muzeum i oprócz zagospodarowanego terenu jest tutaj też mała sala wystawowa. Na koniec warto wejść do olbrzymiej sali kontemplacji. W bezpośrednim sąsiedztwie obozu znajdują się stare budynki kolejowe. Tutaj kiedyś były trzymane i sortowane rzeczy należące do ludzi, którzy zostali wysłani właśnie na śmierć. Tutaj przyjeżdżały transporty, odbywało się sortowanie, selekcja. Dziś to wszystko niszczeje, wali się tutaj powoli. Kolej, z tego co wiem, sprzedała ten teren. Wiele lat temu kolej zdemontowała dach z prostego powodu, aby po prostu nie płacić podatku za ten budynek. W zasadzie nie wiem, dlaczego nie jest to wpisane do rejestru zabytków. No a tak to pewnie wszystko się niebawem zawali. Jest też obok stara wieża kolejowa. Obecnie też jest ona w opłakanym stanie, dach jest zdjęty. 6 czerwca 1944 roku w godzinach porannych ze stacji Bełżec w kierunku Lwowa wyruszył pociąg osobowy pełen Ukraińców i Polaków.
Jednak dla większości Polaków ta podróż okazała się ostatnią w ich życiu. Po przejechaniu kilku kilometrów nieopodal wsi Zatyle, pociąg został zatrzymany przez kilku Ukraińców, którzy mieli na sobie niemieckie mundury. Jak się później okazało, maszynista Ukrainiec był z nimi w zmowie. Po chwili dołączyła do nich grupa kolejnych Ukraińców w liczbie około 100. Ukraińskich pasażerów puszczono wolno, zaś Polaków ograbiono z kosztowności i bestialsko zamordowano tuż przy torach. Jako że były to czasy wojennej zawieruchy i nie udało się zidentyfikować wszystkich ofiar, nie jest też znana dokładna liczba zamordowanych. Różne źródła podają liczby od 41 do 75 osób. Oddział Armii Krajowej z Bełżca jeszcze tego samego dnia przed przybyciem Gestapo wykonał dokumentację fotograficzną, która dziś jest namacalnym dowodem tej zbrodni. Niestety zdjęcia są tak drastyczne, że film zostałby z miejsca zablokowany, ale bez problemu znajdziecie je w internecie. Większość ofiar została pochowana na cmentarzach w Bełżcu i Tomaszowie Lubelskim, a pojedyncze ciała rodziny zabrały do swoich miejscowości. Dziś w miejscu tej zbrodni stoi krzyż zespawany z szyn kolejowych i pomnik postawiony w 1996 roku. Niestety do dziś nie wiadomo, kto zaplanował tę akcję i nie udowodził. Ciągle pojawiają się nowe fakty, ale wydaje się, że nikomu nie zależy na ustaleniu winnych tej zbrodni. Jadąc dalej w stronę granicy, warto skręcić do wsi Kniazie. Znajdują się tutaj najbardziej majestatyczne ruiny na Roztoczu. W tym miejscu, jak w żadnym innym, można poczuć duchy przeszłości. Grekokatolicka cerkiew została wybudowana na przełomie XVIII i XIX wieku, a służyła wiernym do końca II wojny światowej, kiedy to została zniszczona w rezultacie walk frontowych. Cerkiew została wybudowana na planie Krzyża Greckiego i mogła pomieścić aż 1000 wiernych. Obok cerkwi znajduje się też dzwonnica i cmentarz z około 100 nagrobków. Z samej wsi też zostało niewiele. Po wojnie ukraińska ludność została przesiedlona do ZSRR lub na ziemię odzyskane w ramach akcji Wisła. Miejsce to stało się również tłem do scen w filmie Zimna wojna, który nominowany był do Oscara. Jadąc dalej wzdłuż granicy, docieramy do kolejnej wioski Kornie. Znajduje się tutaj dawna cerkiew z 1910 roku, która miała o tyle szczęścia, że została zamieniona na kościół rzymskokatolicki i dziś dalej służy lokalnej społeczności. Jednak wiele cerkwi w tym rejonie takiego szczęścia nie miało i zostały one rozebrane po 1947 roku, gdyż nie było już ludności, która mogłaby uczestniczyć tutaj w nabożeństwach. Część takich cerkwi została zamieniona przez władze komunistyczne na przykład na magazyny nawozów lub różne inne obiekty usługowe. No i jest też drewniana dzwonnica. Pamiątka po wcześniejszej cerkwi drewnianej, która również stała w tym miejscu. Na tą dzwonnicę akurat możemy sobie wejść na górę. A na górze znajduje się jeszcze jeden dzwon z napisami w cyrylicy. Niestety nie ma żadnej daty na dzwonie, no i widok też jest stąd raczej znikomy. Przy większości tego typu cerkwi znajdują się mniejsze bądź większe cmentarze. Jest to świadectwo dawnych dziejów. Można właśnie zobaczyć po takim cmentarzu, jak liczna była dana wieś. I o ile tutaj dzisiaj nie ma zbyt wiele domów, tak widać po ilości nagrobków, że to była kiedyś naprawdę spora wieś oraz bogata, bo niektóre nagrobki są naprawdę dość mocno zdobione. No i tutaj na większości grobów będziemy mieli napisy pisane cyrylicą. Tutaj groby różnych bohaterów Ukrainy. Jest też pomnik poświęcony akcji Wisła, przesiedleniom, które wtedy miały miejsce, bohaterom, którzy zginęli za wolną Ukrainę 1942-1947. Na tym pomniku znowu mamy wypisane nazwiska ofiar zastrzelonych przez NKWD 22 maja 1945 roku i tutaj są daty urodzenia. Dlaczego NKWD ich rozstrzelało? Prawdopodobnie byli to członkowie band UPA. Akurat na tym cmentarzu jest bardzo mało nagrobków, gdzie napisy są w języku polskim, czyli jest to ewidentne świadectwo, że ta wieś była zamieszkana prawie wyłącznie przez Ukraińców.
Na cmentarzu jest też wyróżniająca się okazała kaplica grobowa. No niestety nie ma tutaj żadnych napisów. Jeżeli przejedziemy się po tych terenach w niedzielę, tak większość z tych właśnie kościołów, cerkwi będzie otwarta. Odbywają się tutaj wtedy nabożeństwa i możemy właśnie wejść do środka, bo w niektórych zachowało się jeszcze oryginalne wyposażenie i bardzo ciekawe polichromie. Po wysiedleniu z tych terenów ludności ukraińskiej, jako że są tutaj bardzo dobrej jakości ziemie, utworzono na tych terenach mnóstwo gospodarstw rolnych, państwowych gospodarstw rolnych, czyli PGR-ów. Wiele z tych miejsc, chyba większość dzisiaj, jest w takim stanie, jak widzicie właśnie na tym obrazku, czyli opuszczona, popadająca w ruinę. Jeden właśnie z takich PGR-ów znajduje się we wsi Kornie. Niektóre zostały przejęte przez lokalne spółdzielnie, ale większość tych, które nadal działają, są w rękach zagranicznego kapitału. Jakichś różnych dziwnych spółek, tak jak na przykład Włosi mają PGR w Przewodowie, tam gdzie spadła właśnie ta słynna rakieta, zabijając 2 Polaków. Do początku lat 90. w tych miejscach, na tych wsiach tętniło życie. Ludzie mieli pracę, mieli pieniądze na chleb, zajęcie. Później wraz z transformacją ustrojową to wszystko trafił szlak. Majątki rozprzedano za bezcen albo popadły one w totalną ruinę. Oczywiście mnóstwo osób, które zostało bez pracy albo popadło w alkoholizm. Za piękną twoją siostryczkę. No co, cudowna. Młodzi wyjechali do wielkich miast bądź do pracy za granicę i dziś te tereny pustoszeją. Więc z tętniących wsi często został tego typu obraz. Do wielu z takich PGR-ów pobudowano bloki. Takie małe osiedla, najczęściej składające się z kilku niewielkich 2- bądź 3-kondygnacyjnych bloków lub małych domków, zdobią dziś krajobraz tutejszych pól. Życie w takim miejscu na pewno płynie dużo spokojniej. Tutaj dookoła nie ma nic. Kiedyś w takich osiedlach były nawet sklepy. Dziś po zakupy mieszkańcy muszą jeździć często nawet kilkanaście czy kilkadziesiąt kilometrów. Wydaje się, że w takim miejscu diabeł mówi dobranoc. Ale gdyby tak porzucić właśnie wielkomiejski gwar i etat w korporacji i zamieszkać wśród takich pól, na pewno żyłoby się przyjemniej. Przez te tereny przebiega linia Mołotowa. O ile w lasach ciężko zauważyć bunkry, tak tutaj w krajobrazie pól wszystkie takie kępy drzew, zarośli zdradzają nam, że w tym miejscu znajduje się bunkier. Tutaj niedaleko wsi Kornie znajduje się duży punkt oporu. Wiele z tych bunkrów jest wysadzonych, czy to w wyniku działań wojennych. W niektórych zapewne jeszcze spoczywają szczątki załóg, których nikt nigdy stamtąd nie wydobył. Część z tych bunkrów została zniszczonych przez Niemców. Testowali oni na nich nowe pociski do burzenia właśnie tego typu obiektów. Następnie po II wojnie światowej w niektórych bunkrach wojsko polskie na przykład detonowało niewybuchy znalezione tutaj na okolicznych polach. Dlatego wiele z tych zabytków militarnych dziś przedstawia obraz trwałej ruiny. Przygraniczne drogi, no cóż, przedstawiają różny krajobraz. O ile wiele dróg jest nowa, w ostatnich latach faktycznie sporo się tutaj zmieniło, jest mnóstwo nowego asfaltu, tak niektóre drogi wyglądają dokładnie w ten sposób. A pamiętam, że jeszcze 15 lat temu to w zasadzie chyba 90% dróg w tym rejonie wyglądało właśnie tak. Stąd zwiedzając te tereny, lepiej nie wybierać się tutaj autem o niskim podwoziu. Ewentualnie polecam wycieczkę rowerem. Wzdłuż granicy przebiega szlak rowerowy Green Velo. Wiedzie on wzdłuż właśnie tych najciekawszych zabytków, dawnych cerkwi i można sobie tę okolicę pozwiedzać zupełnie bez tłumów turystów, gdyż te rejony są naprawdę odwiedzane bardzo rzadko. Kiedyś w tutejszych PGR-ach obficie sadzono barszcz sosnowskiego. Ta roślina miała być paszą dla krów. Uciekła ona z tych plantacji, no i dziś stanowi poważne zagrożenie dla osób, które tędy spacerują, gdyż jest ona silnie parząca. W pierwszym odcinku pokazywałem Wam tą roślinę, kiedy ona jeszcze dopiero wyrastała z ziemi. Teraz już widać okazałe kwiatostany. Te rośliny mają tutaj spokojnie niektóre po 3 metry wysokości. Roślina ta miała być znakomitą paszą dla krów, ale okazało się, że krowy żywiące się barszczem dawały mleko o smaku, zapachu anyżu. Jakoś ludziom to nie podeszło i wycofano się z tego pomysłu karmienia krów barszczem sosnowskiego. No ta roślina zdziczała i dzisiaj zdobi tutejszy krajobraz. Jest bardzo niebezpieczna, więc lepiej tego nie dotykać.
Przez Machnów Nowy docieramy do miejscowości Wierzbica. Do tej niewielkiej osady prowadzi ślepa ulica, bo tutaj już dalej za rzeką Sołokiją jest Ukraina. Nawet widać z oddali kopuły cerkwi i wieże kościoła w Uchnowie. O Uchnowie też macie na tym kanale film o tym, jak wyglądają właśnie polskie cmentarze na Ukrainie. Polecam obejrzeć i zobaczyć, co znajduje się po drugiej stronie. A do tej miejscowości zawitaliśmy dlatego, że znajdują się tutaj ruiny dworu lityńskich i Romerów. Ciężko w ogóle znaleźć to miejsce pomiędzy tymi blokami i jakimiś różnymi chlewniami, ale oto właśnie ukazuje nam się brama. Tutaj wśród zarośli i 2-metrowych pokrzyw znajduje się dworek, a w zasadzie ruiny dworu lityńskich i Romerów. Kiedyś właśnie na tych terenach było mnóstwo tego typu obiektów. Niestety zachowało się do czasów współczesnych ich niewiele. Że są tutaj miliony much, to chyba z tych chlewni, które się znajdują w okolicy. No i naszym oczom wyłania się piękna fasada dworku. To wszystko jest bardzo zarośnięte. Ciężko tu się przebić przez te pokrzywy. Dwór został zbudowany w 1846 roku przez Stefana Jana Lityńskiego, a następnie przeszedł w ręce rodziny Romerów pod koniec XIX wieku. Pierwotnie parterowy został rozbudowany o piętro tuż przed I wojną światową. Dwór otoczony parkiem i stawami pełnił funkcję rezydencji oraz gospodarczej siedziby majątku, który w 1939 roku liczył prawie 900 hektarów. Pod koniec II wojny światowej został spalony przez oddziały UPA, a następnie przejęty przez Skarb Państwa i odbudowany jako siedziba kierownictwa i hotel robotniczy dla utworzonego na bazie znacjonalizowanego majątku PGR-u. Dwór otacza zdziczały park, w którym można odnaleźć jeszcze kilkusetletnie pomnikowe drzewa prowadzane tutaj z całego świata. Los takich dworków po II wojnie światowej zwykle nie przedstawiał się różowo. O ile nie zostały zniszczone w wojennej zawierusze, często tego typu dwory były rozbierane po II wojnie światowej. Pozyskiwano z nich jeszcze materiał budowlany, jeżeli coś się nadawało do odzysku. Ewentualnie miejscowa ludność dokonywała grabieży, no bo wiadomo, że w takim gospodarstwie zawsze wszystko się przydało. Jednak niektóre dwory miały okazję dotrwać do czasów obecnych. Dziś nieliczne są w rękach prywatnych, nowi właściciele je odremontowali, ale większość przedstawia właśnie taki oto smutny krajobraz. Tego typu miejsca często były zamieniane po II wojnie światowej na jakieś biura PGR-ów. Właśnie wokół tego typu dworów na bazie dawnych majątków ziemskich tworzono państwowe gospodarstwa rolne. W takich dworach często właśnie lokowano biura PGR-u, czasem były też tworzone hotele robotnicze. Unikano raczej kwaterunku osób prywatnych, aby nie kojarzyło się to z burżuazją, gdyż dawniej w tym miejscu mieszkali państwo, a nowa władza walczyła z takim wizerunkiem, więc nie godziło się, żeby chłop robotnik, zwykły, prosty, mieszkał sobie jak jakiś hrabia, dziedzic. Ale tutaj ewidentnie jakieś mieszkania się znajdowały. Widać wspólne łazienki. Często też w takich dworach lokowano szkoły. Ten ewidentnie szkołą nie był. Tutaj widać wspólne prysznice, są jeszcze toalety. No i co ciekawe, w wielu oknach są jeszcze szyby. Nie ma tutaj chyba za bardzo nawet młodzieży, która mogłaby coś zdewastować, ale widać, że miejscowa ludność wyciągnęła z tego miejsca już wszystko, co tylko było można. Na parterze mamy większe pomieszczenia, pewnie w którymś z nich była stołówka dla pracowników PGR-u. Tutaj ewidentnie była kuchnia, mamy takie duże okapy. Nie zachowało się żadne wyposażenie, nawet grzejniki zostały tutaj wydarte ze ścian. Dwór ma również piwnicę. Zobaczymy, co skrywa się na dole, bo zawsze w takich miejscach jest najciekawiej. I te piwnice są naprawdę spore. Tutaj też były jakieś łaźnie. Zachował się jeszcze olbrzymi boiler, jeszcze złomiarze tego nie wynieśli. O proszę. A tutaj mamy jeszcze zachowaną kotłownię, są piece. Jak często w takich miejscach można znaleźć jeszcze różne artefakty, jakieś chociażby stare gazety czy kalendarze, które świadczą o tym, kiedy obiekt został opuszczony definitywnie. Tak tutaj nie ma już nic. I spójrzcie na to, leży tutaj kasa pancerna.
Zapewne w tej kasie kiedyś trzymano wypłaty dla pracowników PGR-u. Jest ona zbyt ciężka, żeby złomiarze mogli ją wynieść. To też w sumie chyba by się nie opłacało sprzedawać, bo często pomiędzy tymi ścianami był beton, więc tego na złomie nie przyjmą. I ona jest zamknięta. Nikt się do niej nie dobrał do środka, więc być może jeszcze znajdują się tam jakieś miliony z PRL-u. Dzisiaj masę ludzi narzeka, że nie ma pracy. Widzicie, kiedyś nie było tego problemu, gdyż praca zawsze była. Szło się do biura rekrutacji i wysłali albo w takie miejsce, albo gdzieś w Bieszczady. Kiedyś Wierzbica była zamieszkana przez Ukraińców. Dziś nie ma tu praktycznie domów prywatnych, jest tylko to osiedle PGR-u, ale po Ukraińcach został cmentarz. I co ciekawe, byłem tutaj jeszcze jesienią zeszłego roku i cały ten cmentarz tonął w zieleni. Dziś widzę tylko po tych okazałych drzewach pnie. Przez ostatnie miesiące sporo się zmieniło, ogólnie nie tylko tutaj. Zauważyłem taką tendencję, że ładuje się miliony złotych w renowację dziedzictwa ukraińskiego, czyli na przykład tego typu cmentarzy, cerkwi, jakichś miejsc kultu. Jak latami to wszystko stało zarośnięte, opiekowała się tym okoliczna ludność, ewentualnie jacyś Ukraińcy, którzy tu przyjeżdżali. Tak nie wiem, co się zmieniło w zeszłym roku, ale zaczęły być ładowane naprawdę olbrzymie pieniądze w renowację tego typu miejsc. Na każdym z takich cmentarzy znajdziemy właśnie pomnik, krzyż poświęcony bohaterom ukraińskim tej ziemi, którzy zostali wysiedleni w ramach akcji Wisła. Widać, że te pomniki postawiono w latach 90. w większości, gdyż wcześniej oczywiście za komuny nie można było o tym mówić, a tym bardziej kultywować tego typu rzeczy. Na tym cmentarzu znajduje się też bardzo kontrowersyjna mogiła. Jak widzicie, jest ona w takim, powiedzmy, stanie rozpadu, dlatego że tutaj spoczywają bohaterowie dla Ukraińców, a dla nas zbrodniarze, członkowie band UPA. Tego typu groby można znaleźć na prawie każdym cmentarzu w okolicy. Niektóre są oficjalnie podpisane, można się domyśleć, kto tutaj spoczywa. Na niektórych nie ma żadnych tablic, gdyż w większości zostały one wtedy usunięte przez oburzonych Polaków, mieszkańców, którzy tutaj jeszcze pamiętali, co działo się w końcowych latach II wojny światowej i w czasie powojennym. Ten pomnik nie jest chyba mogiłą, raczej wątpię, aby ktoś tutaj pod nim spoczywał. Został prawdopodobnie postawiony nielegalnie przez samych tutaj zainteresowanych Ukraińców, no i dlatego być może ktoś go zniszczył i nie jest on odbudowywany. Według polskiego prawa nie można sobie stawiać pomników bez pozwolenia, nieważne w jak szczytnym i słusznym celu miałby on być postawiony, a to ewidentnie jest jakaś samowola budowlana. I właśnie w tego typu miejscach widać, jak licznie te tereny były kiedyś zamieszkane przez ludność pochodzenia ukraińskiego. Większość grobów na tym cmentarzu pochodzi z początku XX wieku, a daty kończą się tutaj na 1947 roku. Niektóre groby zostały odnowione. Widać, że żyjące dziś rodziny ukraińskie zafundowały nowoczesne, marmurowe grobowce, które nijak nie wkomponowują się w koloryt tego miejsca. W okolicy Wierzbicy znajdowały się kiedyś cerkiew i kaplica. Dziś po kaplicy na Czarnewie zostały tylko zarysy murów i taka miniatura budynku. Można sobie więc wyobrazić, co kiedyś tutaj stało. Było to słynne miejsce pielgrzymkowe. Odbywały się tutaj odpusty. Była też figura cudowna razem ze źródełkiem, które wypływało spod kaplicy. Dziś ze źródła nie wypływa już woda, ale jest tutaj studnia, więc można sobie nabrać wody na dalszą drogę. I takich właśnie miejsc w tym terenie jest naprawdę dużo. Tutaj na każdym kroku można zobaczyć ślady przeszłości, ślady Polski, której już dawno nie ma. Ta kaplica nie miała tyle szczęścia jak inne cerkwie w okolicy, które zostały zamienione na kościoły rzymskokatolickie bądź na jakieś magazyny nawozów i dzięki temu przetrwały w jakiejś tam formie do czasów obecnych. Ta akurat została rozebrana pod koniec lat 40. Z drugiej strony wsi Wierzbica znajdowała się też jeszcze jedna cerkiew. Uległa ona zawaleniu we wczesnych latach 90. Po napisach, które można znaleźć w tych miejscach, widać, że byli mieszkańcy tych terenów opiekują się do dziś tymi miejscami kultu, czyli Ukraińcy, którzy zostali wysiedleni gdzieś na tereny zachodniej Polski bądź na Mazury w ramach akcji Wisła, wracają tutaj i pielęgnują groby swoich przodków, pozyskują środki na renowację tego typu miejsc, dzięki czemu nie pochłonie ich natura.
i będzie to świadectwo trudnej historii tych ziem dla przyszłych pokoleń. Przed II wojną światową te drogi prowadziły z zachodu na wschód, gdyż ten cały teren to była Polska. Dziś wiele z tych dróg kończy się nagle gdzieś w polach, urywa się asfalt. Momentami możemy jeszcze zobaczyć stary przedwojenny bruk, bo te tereny zostały podzielone sztucznie granicą. Obok PGR-u Wierzbica znajduje się też dość ciekawy punkt. W tym właśnie miejscu rzeka Sołokija pływa na terytorium Ukrainy. Później tak staje się ona dopływem Bugu, więc ta woda do nas wraca, ubogacona oczywiście o odpowiednie związki chemiczne z terenów Ukrainy. O ile miejscowości takie jak Siedliska czy Hrebenne, które zobaczyliście na początku tego filmu, można powiedzieć, że są dość znane i komercyjne. Tam docierają jacyś turyści, może nie w dużych ilościach. Tak tutaj od tego miejsca zaczyna się region, który jest praktycznie nieodwiedzany ani nieznany turystycznie. Grzęda Sokalska. Jest to pagórkowata część Wyżyny Wołyńskiej. Dominuje tutaj krajobraz właśnie taki rolniczy, polny i pomimo, że ten region ma mnóstwo ciekawych zabytków, takich jak właśnie cerkwie, dawne dwory, tak można znaleźć tutaj wśród tych pól, wśród tych wiosek naprawdę niesamowite historie. I właśnie takie smaczki lubię wyszukiwać i pokazywać Wam w moich materiałach. Kilkadziesiąt kilometrów stąd jest mocno komercyjne, odwiedzane rocznie przez setki tysięcy turystów Roztocze. A ja polecam Wam zboczyć właśnie z tego utartego komercyjnego szlaku i udać się w miejsca takie jak to. Tutaj mnóstwo niesamowitych historii i miejsc czeka na odkrycie. I nawet jeśli sprawdzicie sobie na YouTubie jakiekolwiek filmy o tym regionie, tak okazuje się, że ich praktycznie nie ma. Tak więc jest to chyba pierwszy materiał, który obszerniej pokazuje ten dziki i nieznany zakątek Polski. Na koniec możesz podzielić się wrażeniami po obejrzeniu tego filmu i rozesłać go swoim znajomym. Zapraszam również do obejrzenia kolejnego odcinka z Grzędy Sokalskiej, w którym zobaczycie wiele niezwykłych miejsc, naznaczonych często tragiczną i krwawą historią. Odwiedzimy m.in. cmentarz wojskowy położony na samej granicy, kolejne zapomniane cerkwie i ruiny, opuszczone wsie i PGR-y oraz miejsce uderzenia rakiety w Przewodowie, która zabiła 2 obywateli Polski. Podróż lądowym odcinkiem granicy polsko-ukraińskiej zakończymy w miejscu, gdzie rzeka Bug staje się granicą pomiędzy 2 państwami. Koniecznie zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnego odcinka. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć! Rano wstaję wśród pól zielonych. Słońce wschodzi nad światem płonie.